Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti teki na bosroiti fu kren a moni fu den wan di e leni en leni en na ondrosei fu Wi Libi Makandra. Dri den wroko di psa ini wan konmakandra fu Granlanti tiriman a bosroiti disi teki. Wi e taki abra pikinnengre moni, AKB, moni gi sma nanga wan beperking di mankeri sani na skin ede noso yeye fasi, financiële bijstand, moni gi sma di swaki na den portmoni, zwakke huishoudens. Sensi a yari 2022, disi na di fo leisi di den moni di un kari a fesi e kren. Nownow de EBS e de nanga proyekti abra a heri kondre fu sorgu taki iniwan sma di abi stroom fanowdu, di aksi stroom, kan kisi en. Owktu den proyekti disi mus sorgu taki fa a stroom e kon, a kondre kan go moro a fesi. Direktoro Marcel Eindhoven fu EBS ben de na wan konmakandra fu a Raad fu Commissarissen fu EBS, makandra nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi. Disi psa tu den wroko di didon now baka, èn owktu den taki abra a moni di sa mu pai fu gas. Fu den wroko di psa de da ini Saint Laurent du Maroni, a di fu tu konmakandra di den e kari River Council konmakandra, hori pe Sranan nanga Fransei e taki abra fa fu seti sani a tapu a liba. Wan fu den sani di den ben abi a tapu talmenti ben de a fasi fa sani e go taki wagi nanga truck di e go a Fransei kan kisi papira fu rei a tapu den Fransei pasi. A de so taki Frans wagi di e kmopo na Fransei kon, na fu abi den papira disi. So den wani luku fa fu seti a sani disi a tapu wan reti fasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.